Les statues parlent au français. Je suis là. Vous êtes venu jusqu'à cette petite place de Caluire pour moi. C'est moi qui ai l'immense privilège de mettre en lumière cet homme de l'ombre, mais brûlant du feu sacré de la liberté. Le cœur artistique de Christiane Guillaubet m'a rêvé, m'a créé, m'a donné vie. Statue à la stature de Jean Moulin. Mon bronze cuivré, solaire et sonore, résonne de tous les souvenirs hantés et mots d'espoir que j'ai entendus depuis ce pluvieux 19 décembre 2004, où 200 personnes m'ont attribué le rôle de ma vie, être au plus près du souvenir de cet homme. Longtemps Max, maintenant Jean Moulin, à jamais dans notre mémoire collective de France et d'ailleurs. Il me faut garder aux lèvres cet indicible sourire, doux rempart contre l'adversité, l'injustice, la haine, la jalousie, la vengeance, la barbarie, la noirceur rampante de l'âme humaine, et évoquer l'homme élégant, cultivé et artiste. Il m'aurait sans doute trouvée fort belle, altière et tout à son image. Oui, Jean Moulin, tu avais l'âme poète, artiste, mais tu as consacré ta vie, tout comme ton père respecté, à une idée de la France. Préfet de la République, l'État français t'a révoqué, mais tu n'as rien lâché, ni certitude, ni ami, et revêtant pièce à pièce le costume de Max, tu as soutenu de tout ton engagement, la résistance, incarnant jour après jour les valeurs humaines bafouées et martyrisées jusqu'à tomber dans le piège fatal, comme tant d'autres anonymes que ton nom prend par la main. Et moi, je suis là pour cela, Jean. Je suis ta belle silhouette résistante, de bronze chaleureux, entre douceur de bois et force de métal, qui se cache pour être plus forte et plus visible et de plus loin. J'aime ces colonnes de marbre clair qui m'illuminent en secret. Bien sûr, les stigmates des tortures que tu as subies lacèrent la surface polie de la pierre douce. Comment oublier? Mais tu te tiens droit, grand, très grand, les mains dans les poches, coiffé de ton fameux galurin, écharpe négligemment portée comme pour une petite promenade dans l'histoire. Histoire d'être là. Merci d'avoir été là, d'avoir su perdre la vie pour la liberté de vivre en homme. Ta statue pour toujours. Les statues veillent sur notre humanité. Je répète, les statues veillent sur notre humanité. Sanglots longs des violons de l'automne, bercent mon cœur d'une langueur monotone.